Usachedwa hapa tukupasilani zimene Waulura Norman Chisale amene ali National Director of Youth kuchipani cha DPP ndipo iyeyu ali nawo kumkumano kapena kuti conference ya chipani cha DPP conference imene kuchitika mu mzinda wa Lilongwe ku Golden Peacock lero pa 10 October 2024. Takhani pompo mumvere kuti Norman Chisale wayankhula zotani. Zikomo kwambiri tisataye nthawi bwana Chisale mumalizitse kuomba mkota kenakano titenge mafunso awiri atatu ku media media institutions amene abwera pano ali malipota amene abwera pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri maulemu aperekedwa kale. Kukhala chete sikupusa. Kukhala chete sikupusa. Ndati ndiyankheko mu zinthu zina zimene zakhala zikulankhulidwa. Posachedwa apa tinapita ku Kasungu imene ndinapempha Inspector General, ndinapempha Inspector General kuti Inspector General atiuze anthu amene anaphwanya kukhapa anthu kuononga magalimoto a anthu pambowe. Nditanena mawu amene aja ena ake anakhuta kalongonda wawo anaganiza kuti azayankhe mopusa. Kwa ine ndikuti mopusa chifukwa chonena kuti iwowo ndatsogoleri a dziko lino la Malawi akuyenera kubwera kumadzapanga press conference yawo yothandiza dziko lino la Malawi. Koma chifukwa chakuti tsiku limenelo kunatuluka nkhani ya azamba yonena kuti mafuta uku mafuta kumigodi uku kaya zatani kumeneko alipo azizatu amene azifotokoza amene akuzitsata anaona kuti oncha nzeru tikapange press conference imene pamene potizika kuti Chisale. That's nonsense to me. Kuli zinthu zambiri mdziko muno zimene zikufunika kuti zitani zichitike. Ine ndamupempha Inspector General. Inspector General sanga ndiyankhe ine direct amamuuza omulankhulira imene lika mwayache pita Muthalika kamwe yake ndana malombawo achakweraso aliso ndika mwa kunkuyu. Koma the whole minister wa local government ndikumaka yankha zinthu zokhuza na security. Mphamvu kuchuluka anayenera kudziwa kuti kesi ikunenedwa apai siyanga. Nkhani iyi yapita kwa Inspector General. Inspector General afusane ndi anyamata ake. Sirina mutu kwa Inspector General tidampempha mwaulemu. Koma iwo anayankha chifukwa kuti ndamphamvu kwambiri a minister local government. Mwina akanandiyankha azikhale ng'oma ndikanatha kumva kuti ndunduna wawo. Mwina akanandiyankha kunkuyu ndikanadzotoyi ndikamwa ya president akhoza kundiyankha not Chimwendo. No. Mphamvu zisachuluke kwambiri bwana Chimwendo. Ndina chimwene yanga ndikupempheni mphamvu zanu chepetsani pang'ono. Zichepetseni pang'ono. Chifukwa mukazipitiriza kwambiri sikalekale mugwa. Ndikuthokozeni MCP, ndikuyamikeni mumatimbira somafoni kumatiuza kuti yayi awawatu mphamvu zisachuluka alakwitsa apa ambuya akudalitseni. Tiyeni tigwire ntchito limodzi ndithu dzitiimbirani mudzitiuza muzitifotokozera zonse zimene zikuchitika kumeneko. Ndikubwerezanso mawu amene nanena ku Kasungu. Tidapereka 3 days kwa honorable olemekezeka a Inspector General kuti atithandizire kugwira anthu amene anapanga chipongwe chimenechi. Up to now sitinayankhidwe 3 days ija inatha kulibeko. Ndikukupemphana ichi ndikudziwa muna mwali otanganidwa tiyankheni tikukupatsaniso 2 days. Ndikuperekanso 2 days. Ine ngati National Youth Director sindikulolera kuti anthu anga amene alanyamata anga amene ineyo ndimayina kuwateteza azimenyedwanso ayi. Ngati simutiyankha within 2 days tibweranso poyera kuzakuuzani kuti tikuyenderano sopano sikuti anthu ositikuwadziwa tidakuuzani malipoti onse anachitika mayina anakupatsani chikuvuta nchiyani kuti mukatenge anthu abwere. Ndikupemphani Inspector General tithandizeni. Ndisanamalize nkhani yomweyo kumangana kwakwana sikuna kukwaneni kunimanga ivi nineyo anthu ni mwindu uzimu inu ndabala satana abala yandani mwanimanga kangati
mwamanga RG posachedwapa chifukwa cha mawu amene analankhula. Sindikulankhula zambiri fankhanizo zili ku court. Mawu omwewo enanso analankhula. Mukapeza munthu akugwiririra mwana muotcheni zikusiyana chani? Nafeso tatopa nazo. Ndipo khalidwe ilili likapitirira inenso ndiuzaso anthu anga anyamatanga kuti akuluakulu apolisi sakutimvera tipite ku polisiko tikadandaule tonse mugulu. Osati kumenyana nanu koma mutiuze chimene chikukuvutani ndi chani kuti anthuwa amangidwe. Posachedwapa mwalankhula mawu nkhani ya Chilima. I think itayima kaye imeneyi itayima kaye tisayilankhule amene akulankhula awotu ndazibale amunomo m'Malawi muno. Ineyo ndikamuona mere Chilima ndi mlamwanga. Chilima ndine timachoka mudzi umodzi, timachoka tiye mmodzi. Even a single day sindinalankhulapo nena kuti akuluakulu apa mwakuti munafuna kundimanga, munandiyimbira foni kuti ine ndabweretsa chipolowe kuntchewu pa zinthu zimene sindinachite. Ndiye pano ndikukuwuzani ndipo ndikunena pompano kuntchewuko tikukumana timve ripoti lituluke. Palibenso kuti apa tipondeponde kulibe zimenezo. Mwanimanga kokwana kwatha. DPP yamangidwa kokwana yatha. Ndipo panopa mukamamanga munthu muzikhala ndi zoyenerezeka. Ndikufunse na polisi mayotamu mafuta ukamangira anthu matenga kuti apolisi akuyenda ndi dzigamba jombo yakutha. Koma lero kungonoti kantenge ni Chisale makhuza 3 kwa nyamula Chisale mangochi uyo zomba blantaya mafuta mukwatenga kuti. Ndibwerere kwa abale anga DPP tikupita kuzisankho. Ineyo ndikupemphana akuluakulu secretary general. Ine ndi monitor wa Central Region. Ineyo ndikhala monitor wa Central Region. Ndipo monitor mudziwiretu kwa MCP kuti monitor wawo ndi Chisale. Ndipo izi zimene mmamenya anthuzi kulibe ndipo sizitheka. Ndipo ndikukuwuzana Malawi nonse a DPP nsanje tuchitipa kulibe amene amenyedwe. Chifukwa ine ndikhala ndili patsogolopo ndilinso ndi anthu anga amenenso ndimagwira nawo ntchito. Ndipite kunkhani ya atola nkhani. Ndikupempheni nonse nsanje tuchitipa a DPP, UTM, AFOD, UDF. Tiyeni tateteza atola nkhani. Atola nkhani akuopsezedwa bwana. Ndipo atola nkhani ineyo ntola nkhani wina anamutengera foni mpaka nakumpangira drit ndili pomwepo. Mzimayi ntola nkhani wake. Opanga anyamata ake omwewo. Tiyeni ifeyo tigwire ntchito anyamata tosa DPP tiyateteza atola nkhani. Tionetsetse pamakhala ntola nkhani amakhala kuti pakuti tiziyakhala maso athu kumeneko. Palibe chifukwa choti tizikhala tikulimbana ndi atola nkhani. Chonde tipange zimenezo. Ndibwererenso pa nkhani ya Mbowe ndikumalize. Sindinalankhulanepo ndi munthu kumamuuza kuti oya ineyo mwakuti. Nkhani imeneyo mwina ndasire aliwemba ayilongosole kuti zidakhala bwanji zinatani chifukwa ndikalongosola ine zioneka ngati ine ndikuzipakira. Kwa MCP mwazoza anthu kwakwana. Siyani zimene mumachitazo ifeso ngati anyamata timatha koma ulemu ndofunikira. Nkhani ya Mbowe ndaipereka Malawi yonse amene munonongera magalimoto mwamva. Chotsatira muchimva kuchokera kwa Inspector General. Ngati Inspector General satiyankha tisataso njira yoyenerera osati ya nkhondo yayi. Ndipemphe Bwana Chimwendo ndabwereza ndithu dzina lanu. Mukamabwera pa press conference kumakonzeka ndikanene izi zothandiza dziko la Malawi osati Chisale. Mwandimanga ine kwakwana kuti ndikufotokozereni zimene mwakhala mukundichita ngati chipani cha MCP mwina tingotaya nthawi ndimangokuyang'anani. Koma kapali pano ndingonena mauti enough is enough. Ndiyapempha aliwemba pang'ono pokha mungofotokoza zimene zinakhala za Mbowe. Thank you.
olemekezeka a Secretary General pamodzi ndi atsogoleri nonse achipani, olemekezeka atolankhani. Choyambirira bwana Secretary General mundilole ndinene mawawa kunena kuti anthu timanena kuti boma la Kamuzu linali la nkhanza, koma boma lotsogozedwa ndi Achakwera ndi la nkhanza kwambiri. Ine ndi mboni ndisanalankhule nkhani ya kumbowe, bwana publicity mundilole kanthawi kapepala kanu komundipatsa takamaliza nkhani zimenezi. Ine ndi mboni inu atolankhani mukudziwa mu chaka cha 2022 ndinamangidwa pamodzi ndi Chisambere. Sikunali kumangidwa koma anatiba apolisi tikuyenda mu msewu tinachokera ku office kwa DC tikupita ku nyumba kwathu. Ananditenga ine pamodzi ndi mwana wanga nkutika mu Land Cruiser ndikundiphwanyira maglasi yanga akuchipatala, prescription glasses mwadaladala apolisi akuntakataka. Lafika ku polisi kunabweranso Land Cruiser ina atamanga Chisambere. When you are arrested you become vulnerable, ndikuti ulibe mphamvu. Tinali mu unyolo koma apolisi anatenga mashamboku kumatimenya kutimenya mwankhanza. Ndi anatenga iPhone nthawi imeneyo inali latest iPhone 12 ya Chisambere ndikuitenga ndikuphwanya kuti iyi ndimene umalembera pa social media. Atuza akulikulu la chipani kuti foni iyi tiyiphwanye. Anatika musero mu toilet kuti mukhala munomo mumve kuwawa. Panadusa 10 minutes ina anandikweza Land Cruiser ndi apolisi 20 ndikundipitisa kuna Tenje. Patsogolo panali kagalimoto kena ka polisi, apolisi 20 bwana. Patsogolo galimoto ya polisi wi kundithawitsa. Chisambere anampitisa kuna Mitete. Ndema kamaona lero Chisambere asakulankhula ineyo nkhaniyo ndikuidziwa. Ena mmaganiza kuti ndi chibanzi koma tinaona nkhanza za boma la Malawi Congress Party. Ine pamodzi ndi Bodyguard Komanso Kingsley Mpaso anathawa mdziko muno chifukwa cha nkhanza la boma la Malawi Congress Party pano ku America. Inunso atolankhani mukudziwa mtolankhani nzanu mmodzi anathawanso Gregory Gondwe. Anatira na nduna 4 Richard Chimwendo Banda, Gospel Kazako nthawi imeneyo, Timothy Ntambo komanso anduna azachilungamo. Timakambirana nkhani yakukwera mitengo kwa zinthu mdziko muno. Pasonkhano umeneyo ndikuti parliament inali mkati munali mu September. Anatuuza nduna imodzi kunena kuti parliament yatsala pang'ono amene anasokoneza zinthu kuti zikwera mitengo mdziko muno ndi DPP. Parliament yatsala pang'ono yakangotha parliament tikuyamba kumanga anthu nduna za DPP zimene zinali boma nthawi imeneyo. Panadusa 1 week anamanga Ben Pili. Panadusanso 1 week anamanga Onabo Mwanamveka. Mboni yanga ndi Timothy Ntambo, mboni yanga ndi nduna ya zachilungamo ataita Simvalo. Zimenezi muziwe kuti kumangidwa kumene kumangidwa atsogoleri mdziko muno ndi kwandale. Nkhani ya pambowe muno muli olemekezeka athokotembo komanso munali nzanga Tiaone Henry. Anthu athu anakhapidwa ndi zikwanje mwa nkhanza, ine ndinali pomwepo, ndi zigawenga za chipani cha Malawi Congress Party. Tinatenga tsiku lonse la tunthu ine ndi anzanga awatembo tinapita ku polisi, maina amene amafuna kuti ngati pali maina utipatseni, maina ali ku polisi. Wamkulu wa polisi wa CID wapalilongwe tinampatsa maina kuti maina amene anabwera pambowe ndi awa, ndi ngati akuwafuna mainawo atipeze tiatenge tipite nawo ku Lilongwe polisi tikapatse mainawo. Fa mainawo anasunga ku polisi kwaliko. Nde ineyo bwana nimafuna ndinene, we will remain resilient in pursuit of justice in this country, we will not be intimidated. Mainawo alipo zikomo kwambiri. Ndimalize mwina tauzeko anzathu akuboma azizipatsa ulemu zinthu izi. Apa ndatenga Bible, iyi ndi Korani. Zinthu ziwirizi azizipatsa ulemu. Ndikupempha nawo apange handle nkhani ya ku Israel mwa bata bwinobwino, chifukwa nkhani ya ku Israel tikachita masewera tigawana chifukwa cha zinthu izi.
tatenga Bible, tatenga Korani. Ife Akhristu ndi Asilamu timagwirizana. Nde anthu andale ena osaganiza bwino asatipangitse kuti tiyambe kukolana. Thank you. Zikomo kwambiri. Apa tikufika no kumapeto kwenikweni. Ndisana alole sana apatsira ya pamene chipani cha DPP chikuchitisa press conference mu mzinda wa Lilongwe lero pa 10 October 2024. Makamaka kuyankhulapo komanso kuyankhapo nkhani zina zimene chipani cha MCP chidayankhula zokhuza iyeyo komanso zinthu zina zimene zinachitika, ndipo iyeso kuyankhulapo mbali yake mmene zinthuzo zinakhalira ndi mmene zinthu zina zikuyendera, komanso kupempha boma kuti zinthu zina